Upu o le fai salamo o Tavita, Via tuia outou iā Ieova, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. E faapea atu lava Isaraelu, e faavavau lava lona alofa. E faapea atu lava le aiga o Arona, e faavavau lava lona alofa. E faapea atu lava i latou o e matatao iā Ieova, e faavavau lava lona alofa. O upu o le fai salamo o Tavita, e vivii ai le aiga o Sa Levi, le aiga o Isaraelu le tino, e vivii ai i latou e matatau i le Atua, o i latou o e latou te tautau i le suafa o Ieova. O upu ia tatou te faapea ifo ai faatasi ma lana auauna. Vivii atu ia i tatou iā Ieova, auā e lelei o ia, e faavavau lava lona alofa. Le alofa lea o le Atua, ua ia aumai ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Ua mafai ai o tatou aulia lenei itula afiafi, a o aga atu i tatou i feau ma galuega i le oso ae o le lā. Lea foi ua tatou i ai i siui o lenei afiafi ma goto atu i le lā i le mea e gase ai. Ae viia le Atua. E leai se tala e faapopole pe faanoanoa ai, ae tatou te ave i le Atua le mua ma le viiga, ona o Lona alofa ma Lona agalelei i lo outou soifua ma lo tatou ola. Faatalofa atu i le tatou Matagaluega i Kuiniselani, mai lana auauna taitai ia Pastor Mr. Luao, faletua ia Emo ma le nofo a alo, malo le tau, malo le galulue. Malo le tauatai i le tatou galuega. Viia le Atua, o lo o faapena ona faafualoa pea le lua soifua e ala i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua ma outou faletua, alo ma nai a tatou fanau, malo le galulue. Faafetai i le Atua, e ui lava ina afea i tatou i faamai, ae faafetai i le Atua ua ia aumaia lo outou soifua lagilelei ma le maloloina. Faatalofa atu i susuga i aoao ma outou faletua, aemaise le TMI galulue. E le faagaloina ta tinā malolo manumalo ia Matagi Sione. Faafetai i le Atua o lo o maua pea lou soifua, malo le tau, malo le tatalo. Ae le gata i lea, o faletua o le aufaigaluega malolo manumalo, faatalofa atu, faafeiloai atu ia te outou. Faafeiloai atu ia Huro ma Arona, o lo o faapena ona tu i Matagiolo le galuega, faamalo le galulue i le galuega a le Atua. Aemaise o tamā ma tinā, malo le tatalo, tatou galuega, talitonu o la outou tatalo, o lo o siitia maualuga ai le tausiga a le Atua i le ola ma le soifua o le tatou Matagaluega. Faafetai foi i le Atua, ia faapena ona foai pea e le Atua lo outou malosi, aua le tautuaina o le Atua ma lona finagalo. Faatalofa atu i le autalavou, malo le soifua ia te outou le autalavou. O ai nisi o faafogafoga mai i le tatou vaiaso tatalo i afiafi taitasi, ia faatalofa atu, faafeiloai atu ia te outou i lenei afiafi. Ia faapena ona auina mai le agaga o le Atua, taitoluina i tatou i le tatou sauniga o lenei afiafi, ona o lenei vaiaso ua atofaina o le afiafi po o le vaiaso sa tatalo le tatou galuega aoao, aua lo tatou faigamalaga i lenei tausaga. Ia i luga ia te outou le viiga o le Atua, tumau le faamanuiaga ia te i tatou i lenei afiafi. Lau faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, e foi lava le viiga ma le faafetai i lau afio, auā o lou alofa ma lou agalelei sa ufitia ai lou nuu a o feagai feau ma galuega o lenei aso aemaise o nai fanau i aoga. Faafetai i le Atua, o lea ua matou i ai i le afiafi, tapuaiga, manuia i latou uma e ala i lou alofa. I lenei afiafi ua matou valaau, afio mai lou Agaga, taitai matou i sauniga o lenei po, o le a se feau to matauina ai lou nuu ma lau Matagaluega, aemaise le matou faigamalaga o lenei tausaga. Faamanuia faauma mai lau auauna vaivai ma le faatauvaa. Faamanuia le faafofogaaga o lou nuu i lenei afiafi. I lou lava suafa Iesu a ole matou valaau atu ai. Amene ma amene. Ou te manatu i lenei afiafi, o lenei vaiaso o lo o tatou tuuina atu i le Atua le tatou folauga o lenei tausaga e ala i a tatou vaiaso tatalo. Ma e tatou te faafetaia pea le Atua, auā e le o tuuaunoaina i tatou ma le alofa o le Atua o lo o taumulimuli i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ma le autu o lenei vaiaso, o le taua mulimuli. O le taua mulimuli. O lona uiga o le taua, o le taua o lo o tauina. E lua taua o lo o i le Tusi Paia, o le taua i le va o Satani ma le tagata. O le agasala o lo o taumafai Satani e faaosoosoina ai tatou. Fai mai le tusi o Ioane, muamua lona mataupu e 3 fuaiupu e 8. Fai mai o Satani, o le faia le agasala, e mai ia Satani lava lea. Auā ua agasala Satani talu le amataga. Aisea? E manao Satani ia oti i tatou. Leaga o le totogi o le agasala o le oti. Fai mai la le faamatalaga a le aposetolo Ioane, auā o Satani, o ia lea na te aumaia le agasala o lo o faaosoosoina ai tatou, ma o le va lea o lo o tauina pea lena taua i le va o le tagata ma le malosi o le agasala. Ae fai mai faamatalaga i le fuaiupu e 9 o le mataupu lava lea, a o Iesu na afio mai e maliu i Kalevario ina ia faaumatia galuega leaga a Satani. Ma o le taua lea o lo o tauina i le aso. O lo o tauina i le va o le tagata ma le alii o le lalolagi. Fai mai tatou te le o tau tagata, a o le alii faipule, le alii o le vaa nimo. Ma o ia o lo o i ai le taua, o le taua o le agasala, ina ia mafai ona tatou manumalo mai ai. Fai mai le tusi o muamua Korinito, 2 Korinito mataupu 12 fuaiupu e 7, fai mai o Satani o lo o sau e pei o se tui, na te tui ia te i tatou, ina ne i faamaualuga i tatou. O le galuega lea a Satani, o lo o fai pea i aso uma, taimi uma. Ma o le taua lea e le o mafai ona uma. Seiavagana le tagata ua manumalo ai Keriso ona toe i lalo lea o le fili. Lea la fai mai le faamatalaga a Paulo le aposetolo Peteru, fai mai ia outou faautauta mataala, auā o lo o fealualuai Satani e saili se tasi e aina ia. O lona uiga, o le feau o lo o molimau i le taua lea, o le taua lea a e manumalo ma tatou manumalo ai, e le o so tatou malosi, ae o le mana o Keriso e faatoilaloina ai le Alii o le lalolagi. Faitau tusi o Kolose fai mai e tetee atu i le tiapolo ona sola ese ai lea o ia. Leitioa fai mai tusi o aposetolo Paulo i le Kalatia e 5, fuaiupu 16 ma 17, fai mai a, fai mai o le tuinanau, te manao te liu i ai e lelei le faamamaina le Tusi Paia. Mai le tusi o Kalatia o le mataupu e 5, a o lona fuaiupu le 16 ma le fuaiupu e 17. Fai mai, ou te fai atu ia te outou, savavali i la le agaga, ona le faia le outou o le tuinanau o le tino. Savavali faatasi ma Keriso. Savavali faatasi ma le mana ma le power o le Agaga Paia. O lo outou le faia lea o le agasala. Auā o le tino o tuinanau lea e tetee atu i le agaga, tuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Ua feteenai foi ia mea, o le mea lea tou te le fai ai mea tou te loto i ai. Galuega a Satani o le faatoilalo o le tagata, fasiota le tagata, ina ia oti le tagata ia aua ne i ola. A o le agaga o le Atua, tatou te savavali faatasi ai. O le taua lona lua, o le taua o le sailiga o agaga. Fai mai le aposetolo o Paulo, o outou o le tusi faitau o Keriso, ua tusia i o matou nei loto. O le feau o lo o aumai e le aposetolo le Ekalesia Kuiniselani, o le manumalo o le sailiga o agaga, ia maua agaga, ia saunia agaga, ia saunia i tatou i le afio mai o le tatou Matai. Lea fai mai le tusi o muamua o Korinito, o lona mataupu e 9, fuaiupu e 19, fai mai, auā e ui ina ou saoloto mai tagata uma, ua faapologaina au e au mo tagata uma, ina ia atili ona toatele ou te maua. E ese le manaia o lea mau. Faanaunauga na le aposetolo. Mai Paulo, e ui lava ina ou a saoloto mai tagata, ae ua toe faapologaina au, ina ia ou maua tagata, ia ou maua ola tagata, ia tele ni tagata e lave au. Ma o le taua lena o lo o tauina i le aso. O le taua i le va o Satani ma le agasala o lo o tau ia te tatou, ma le taua o le sailiga o agaga. O lenei la feau lenei afiafi, ou te fia aumaia se feau e mafai ai o tatou vaavaai i le tatou te manumalo ai. Tatou te vaavaai i le Atua o lo o tau mo tatou. I le tusi o lua Nofoaiga Tupu o le mataupu 17, e lu, e 7 o le fuaiupu 17. A o oe afai e te savali ou luma e pei o le savali o lou tamā o Tavita, ma e faia ia tusa mea uma na ou fai atu ai ia te oe, ma e tausi au tulafono ma au faamasinoga, ona ou faatumauina lea o le nofoalii o lou Malo, faapea ona usia le feagaiga ma lou tamā o Tavita, ua faapea atu e le motu lou gafa e pule iā Isaraelu. O le a le feau o le Atua? Le a le tau o lo o tatou tauina? Tatou te le manumalo i so tatou malosi. Tatou te le manumalo i se poto po o se iloa, po o se malamalama ua ia te oe ma au. Ae tatou te manumalo le taua, le autu ai feau, savavali faatasi ma le Atua e te manuia ai. Walk with God and be blessed. Ia savavali maatasi ma Keriso. Lenei tausaga o le a tatou, o tatou savalia. Le Matagaluega e Kuiselani, savavali faatasi ma Keriso. Aua te savali na oe te paū ai, e te sulu ai. Aua te savali na oe e te leiloa ai. Savavali ma Keriso, pipii ia Keriso. Tago atu e fusi Keriso, ke lua savavali faatasi, auā o Keriso o le malamalama, o le pupula e suluia ai le ala tatou te savavali ai. Ae aua ne i manatu i lou malosi na e savalivali lea na o oe, leaga e malaia ai tatou, ma le mafai ona tini lo tatou faamoemoe. O le feau aumai, o le tala iā Solomona, ina ua tulai mai Solomona e avea ma tupu o Isaraelu. Manatu foi o tatou, fai mai le upu a le tusi, a le afioga a le Atua na tapena e Tavita le malu na te faia le malu. Ae fai mai le upu a le Atua ia tatou, e te le faia le malu, le malumalu, leaga ua toto ou lima. A ia e saunia mea e fai e lou atalii le malumalu. Uma ona fai le malumalu. Fai mai lea o le faamatalaga. Ua vaai atu Solomona i le matagofie o le malu na fai, e le, fai mo le Atua. Fai mai fuaiupu e 2, ua le mafaia foi e le aufaitaulaga o ulufale le fale o Ieova, auā ua tumu le fale o Ieova i le pupula o Ieova. Le Ekalesia Kuiselani, fai mai ua le mafai ona ulufale faitaulaga, auā ua faatumuina le malumalu i le pupula o Ieova. E faapena le savaliga. Fai mai le tusa muamua Korinito e 3, fuaiupu 27, o outou ma i tatou o le malumalu o Keriso. E tatau ona faatumuina i tatou i le pupula o Ieova. Lenei tausaga Kuiniselani, e manaomia e le Atua ia faapupulaina i tatou, ia faatumuina i tatou i le mamalu o Ieova. Le mamalu lea o Ieova e ao ona tatou iloa ai le paia o le Atua. Ia tatou vaaia le mamalu o le Atua. O lo o ia faia mea tetele mo tatou. Le a le mea na tupu i le nuu o le Atua? Fuaiupu e 3. Ua iloa le fanauga a Isaraelu uma, o le afi ua pau ifo ma le pupula o Ieova i luga o le fale, ona latou faapaufaoa ai lea i le paepae, ma latou ifo ma vii atu iā Ieova. Le Matagaluega e Kuiselani, le aufaigaluega faifeau, tatou uma lenei afiafi. O a, o le a le mafuaaga o nei talosaga? Le a le mafuaaga o lenei vaiaso? O le manaoga o le feau i lenei afiafi, ia pau ifo le pupula o Ieova i totonu o lou aiga. Ia pau ifo le mamalu o le Atua i totonu ia te i tatou. Ia e iloa ma tatou iloa le mamalu o le Atua. Fai mai ina ua iloa e le nuu o le Atua le paia o le Atua, na matuai faapena ona fao tagata i le paepae. Aisea? Fai mai ua latou vivii atu iā Ieova faapea atu, auā e lelei o ia, faavavau lona alofa. Le Matagaluega a Kuiniselani e fai fua nei talosaga i nei vaiaso, pe afai e te le o iloa le pupula o Ieova. Pe afai e le mafai ona tatou faapea ifo, e lelei oe, Ieova, e faavavau lou alofa. Faapena le feau i lenei afiafi. O le taua lea o lo o tauina i tatou i le taimi nei. Muamua, ia e iloa faapaufaoo. E te iloa lou Atua lea e te tapuai ai. Ia iloa Salamo ma ou Salamo. Ia ou iloa faapea atu, e moni, e faamaoni, e tumau lou viiga, e faavavau lou alofa. Faapena le feau. Ina ua uma ona faia ma vivii le nuu, ona liliu lea o Solomona e fai le taulaga. Fuaiupu 5. Ua faia e Solomona le tupu o le taulaga o povi e 20,000 ma 2,000, ma mamoe 100,000 ma 20,000. Ua faaulufale ai le fale o le Atua e le tupu ma le nuu uma. Le aiga o le Atua, e ese le tetele o mea na faia e le tupu o Solomona. E le tasi le lua, ae faitau afe mea na ia faitaulaga iā Ieova. E faafetai ai Ieova. E faafetai ai le Atua o lo o tatou auauna ai. Nei tausaga ua tatou savalia i ai luiga o le galuega i le itu tino, le itu faaleagaga. A o le a sau mea e fai? O sau taulaga e fai mo le Atua, o lou ola e ofoina atu i le Atua, o lou tagata atoa e tuuina atu i le Atua, ma fai se mea mo le Atua. E faafetai ai le alofa o le Atua. Fai mai e le faitau selau ae faitau afe mea na faia e Solomona. E faafetaia ai e Solomona le Atua. Tatou Matagaluega i Kuiniselani ma aiga taitasi o lo o pesia i le lalolagi i faamai. O lo o afio o tatou aiga i faamai. Ae aua ne i galo ia te oe E le o tuuaunoaina i tatou e le Atua, o lo o mulimuli, o lo o muamua, o lo o sapaia oe e le Atua. Le alofa o le Atua e le lafoai ai tatou. Aisea? Leaga o le Atua na faia oe. O faamai, o mea ua tupu i le aso. A o le Atua e moni ma faamaoni le Atua. Aua ne i galo le alofa i le Atua ma fai le mea finagalo i le Atua. Fai mai, ua tutū atu le aufaitaulaga i o latou tofi. Sa Levi foi ua i ai laau pese a Ieova na fai e Tavita le tupu e vivii atu ai iā Ieova, aua e faavavau lona alofa. O ia mea na vivii atu ai e Tavita, ua ili pua le aufaitaulaga i o latou luma, ua tu mai foi Isaraelu uma. E i ai si taua o si fuaiupu lea. E manaomia e le Atua i tatou le Ekalesia, ia e faalogo i le pu, le Afioga a le Atua. Ia tatou faalogo i le Afioga a le Atua. Fai mai ina ua latou faalogo i le ili o pu ma laau pese vivii, ona tutū mai ai lea o le nuu ma latou vivii iā Ieova. Le Ekalesia, aua ne i galo ia te oe le pelu a le Atua e tau ai. E tele tagata lotu e iloa uu le pelu, ae le iloa faaaoga le pelu. Mafuaaga na e vaivai ai, mafuaaga na e paū ai, mafuaaga na e musua ai, mafuaaga na ua le fia fai ai se mea. Aisea? E iloa uu le pelu, ae le iloa susua le pelu. Aoao mai ai le Atua i le mea e tatau ona tatou ola ai. Aisea? Leaga o le Afioga a le Atua o le lamepa e mumu, lea fai mai le Tusi o Salamo. Le Afioga a le Atua e pei o suauu e manogi, e ola ai lana fanau e alolofa ia te ia. O le a le upu a le Atua iā Solomona? Afai e faamaualalo lou nuu i e ua taua i lou igoa. E a? Fai mai le Atua, afai e faamaualalo lou nuu i e taua lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liu ese o latou alaleaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi. O le Atua e afio i le lagi sautuatolu e le mafai se isi ona oo i ai i se minute po o se itulā po o le fia tausaga. Ae fai mai le upu a le Atua, afai e faamaualalo lou nuu, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked way. Ese le taua. E a nei tausaga la tatou savalia? O le taua lea tauina, ia e iloa faamaualalo i luma o le Atua. Aua ia tatou ola faamaualuga, aua tatou tapuai ma le faamaualuga, a ia iloa faamaualalo. Fai mai a le upu a le Atua, afai latou te faamaualalo ma tatalo ma sailiili mai te au, ona ou faalogo lea. Ese le manaia. Then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal the land. Heal the land. Kau ke fiu e oe fōmaʻi. E fōia lenei faamaʻi. Ko i se lagi ma le galuega aoao SISTAC. O le medicine lea SISTAC. O le iloa faamaualalo i luma o le Atua. Liliu ese ma le agasala, liliu ese ma le leaga. Ona faalogo mai lea o le Atua i le mea la e ke i ai. O le a le tele o tausaga o tatou lolotu ma tatou tapuai, e le mafai ona faalogo le Atua ia te oe ma au, pe a e le iloa faamaualalo i luma o le Atua. Pe a e le iloa le Atua lea e te auauna i ai. O fai mai o le fuaiupu 15, o lenei e vaavaai ou mata ma liliu ou taliga i le tatalo e faia i lenei mea. Vaiaso atoa lenei o talosaga. E tatou te tulivai le Atua le folauga, ma tatou tau lenei taua. Le Matagaluega e Kuiselani, afai tatou te liliu o tatou loto ma foi le Atua, fai mai le upu a le Atua, ou te faalogo ma ou tali o tau, outou manaoga. Now my eyes will be open and my ears attracted to the prayer offered in this place. It's not talk about something else. We talk about the place that you are now. E manaomia le Atua lo tatou faamaoni, lo tatou tatalo ma o tatou loto atoa, ae se i sasaa mai le Atua le manuia mo lana fanau e alolofa ia te ia. Lona fa ia fusia faatasi ma Iesu e malolosi ai. Bind together with Christ so that you may live life worthy of the Lord and please Him every way, bearing fruit in your good work, growing in the knowledge of God. Ia outou savavali e tusa ma le Alii, ina ia fiafia mai o ia ia te outou i mea uma. E se le taua. Manao Iesu e ke lua savavali faatasi, faauouo faatasi, galulue faatasi ma Iesu, ona fiafia mai ai lea o le Alii ia te i tatou i mea uma, ma ia fua mai tatou i galuega lelei. O galuega lelei ke faia mo le Atua. Fua mai. E fua mai le leaga le lelei. E fua mai le ika le loko fiafia. E fua mai i mea o le olaga vaivai, mea e malosi ai ma ola ai. Taua lo tatou o faatasi ma Keriso e manuia ai. Auā na fai e ia o mea uma lava, o mea i le lagi ma mea i le lalolagi, o mea e vaaia ma mea e le o vaaia, nofo alii ma alii sili ma faipule na fai e ia mea uma lava, na faia foi mo ia, o ia foi o le uluai o mea uma lava, o lo o faatumuina foi mea uma lava ia te ia. Ioe le Ekalesia ma Matagaluega, ia o ia le tautala ia Iesu, o ia o le tupuga o mea uma, o le amataga o le gataaga o mea uma. E leai lava se suafa tatou te a, tatou te o i ai. Lagi ma lalolagi, ua na o le suafa o Iesu. Ua na o ia le ala o pumogi ma le ola. O ia e sili mea uma. O lo o vakau le lalolagi. O lo o amata ona tapenapena taua i va o isi Malo ma isi Malo. Ae leai se mea tatou te fefe ai pe to'i lalo ai, o lo o soifua Iesu, o ia e tauina le taua. Pau lava le mea tatou te fai, faamaualalo i luma o le Atua, Salamo ma le agasala. Pau lava lena o le mea, malo ai tatou i taua. O au nei o le vine, o la outou o le tumau ia te au ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Auā e le mafai e outou o fai o se mea e tasi, pe au le i ai. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Yes, you can do everything if God with us. A i ai le Atua ia te tatou, all things are possible. Tatou te mafaia mea uma. Taua le siitia o Keriso. O se le au ia te au, e se lea ia te au, se le faapuku faatasi ma au, e faataapeapeina. O le a le feau le aumai? A tatou faapuku faatasi, au faatasi ma Keriso i le upu a le Atua e faalogo ai, e savali ai, e ususitai ai, mai lea o Iesu e au ma au. Ae afai e le faapuku faatasi, faataapeape. It's not with me and against me. Whoever does not gather with me scatter. That means you're against God. E te tetee ma tatou tetee i le Atua pe afai tatou te le savavali faatasi ma Keriso. Lo faasalai nei le lalolagi, e tulia nei le alii o lenei lalolagi. O au foi afai siitia au ai le eleele, tosina uma mai tagata ia te au. Le Ekalesia i Kuiniselani, aiga taitasi, le aufaigaluega faifeau, aua tatou te siitia se mea. Siitia Iesu. Fai mai a siitia Iesu mai le eleele, tosina tagata. Tasi lava le feau na valaau ai le sister i le lalolagi, o le feau ia Iesu e ola ai. A ona ola le Ekalesia ia Iesu, e tausi le poloaiga a le Atua, e tausi le Sapati o le Atua, e faalogo i le upu a le Atua, na te iloa le feau mulimuli, le feau a agelu e toatolu, le feau a aumai mo i tatou i le taimi mulimuli, e te iloa o oe ma au, ua i totonu o le 144,000, o e ua fili mai e le Atua, e savavali i taimi o puapuaga, e fai mai a, e paʻū si toafe ou tafatafa o se faamai, ae le taitai ane se mala aisea, ua fili oe e le Atua. I le feau ua valaauina ai tatou, pe afai tatou te a, savavali faatasi ma Keriso. Tatou faigamalaga nei tausaga, tatou faalagolago i le Atua. Fai mai le mau, afai tatou te faua se mea, ma tatou vaai, ma tatou o ese mai ma le Atua, ona lafoai lea e le Atua i tatou. Fai mai a, ua feoai tagata ma vaai atu i le malumalu, fai mai, ua latou vaai atu i le malumalu ua amata ona malepe le malu. Ma fesili o tagata, aisea? Aisea ua ala ai ona le mafai ona vaaia le Atua i totonu o le aiga? Fai mai le Fuaiupu 22, tali mai lea o i latou auā ua latou tuua Ieova, le Atua o tatou tamā, lea na aumai ai i latou nai le nuu o Aikupito, ma latou taofi e tuaese, ma ifo atu ia te i latou, ma auauna atu ia te i latou. O le mea lea ua faaooina ai e lenei malaia uma ia te i latou. Kuiniselani, aiga taitasi, afai tatou te le usitai, tatou faifai faifai mea faatasi ma le Atua, e lafoai tatou e le Atua. E aveese tatou e le Atua, tatou te fiu e taumafai ma taumafai, e le mafai. Aisea? Leaga ua tatou ifo i tupua, tatou fiafia i le agasala, ua tatou fiafia e lafoai e lafoai le Atua, ae ua i atu o tatou loto i mea o le olaga e le se aoga, ona lafoai loa lea i tatou e le Atua. Lafoai. A o le a le feau mo tatou le Ekalesia? O le feau mo tatou, tatou savavali faatasi ma Keriso. Tolu mea taua o lo o aumai i lenei mafutaga tatalo, muamua, tau i le faatuatua, ia tatou talitonu i le Atua lea tatou te auauna i ai. Lua, ia fusia faatasi ma Keriso, savavali faatasi ma Keriso. O lona tolu, o le faamoemoega, o le fanau a le Atua i le ola e faavavau. Feau na o Iesu e faaola ai tatou. Aua o Ieova lo tatou Atua o le o ia lava o lo tatou talitā, foaina mai Ieova le alofa tunoa ma le manuia, e le taofia ia se mea lelei e ua sao lo latou savavali. Ieova o au e, amuia le tagata ua faatuatua ia te oe. Le a se feau aumai? Mai le faisalamo ta auā o Ieova lo tatou talitā. O Ieova o le alofa tunoa ma le manuia. Fai mai a, o Ieova o au, amuia le tagata e faatuatua ia te oe. Lord Almighty, blessed is the one who trusts in you. I oe o lo tatou faatuatuaga lena. Avea Iesu o lo tatou Alii ma lo tatou Fale Atua o lo tatou talitā. Tatou te malu ai faitā ma fitā. Le a le feau mo tatou lenei afiafi. Savavali faatasi ma Keriso, tatou te malolosi ai. Savavali faatasi ma Keriso, tatou te manuia ai. Ia, le avanoa foi lenei, ia, mo tatou aiga taitasi. Ia, tuuina atu i le Atua o tatou manaoga. O le tama, o le tinā, faamaopoopo lau fanau ma lou aiga i totonu o lou fale. Ia, ma manatua le tatou galuega aoao. Manatua Taitai Aoao. Manatua le feau ua valaauina ai tatou e le Atua. Ia faapena ona taitai le Atua ia te i tatou. Tatalo i le Atua, a o pesia le lalolagi i faamai, ia alofa le Atua, puipui mai tatou. Avea le Atua, o Ia lo tatou taiala, o Ia lo tatou taitai, tatou faigamalaga i lenei tausaga, ia malutia i tatou i le alofa o le Atua. Atoa ai ma faamanuiaga a le Atua mo totonu o tatou aiga. Tatalo mo le taitai ia Pastor Misa Luao ma le aiga, Pastor Lagolago ma le aiga, le aufaigaluega faifeau mo latou aiga, ia i ai faamanuiaga a le Atua ia te outou. Ia alofa le Atua ma taitai tatou, avea lenei vaiaso tatalo o se faamanuiaga i totonu o aiga, aemaise i tatou uma. Lau faia le tatou tatalo. Matou Tama e o le lagi, ia viia lau afio, ia faamanuiina lou suafa. Faafetai i le Atua i feau e aumai, tou matauina ai lou nuu, taitai ai matou, a o matou savalia lenei tausaga. Matou te le iloa a taeao ma lumanai, lafo i atu i savaliga a lou nuu. Taitai lau afio i mea uma e manuia ai lau Matagaluega, mai lava i lau taitai ma le aufaigaluega ma aiga uma. Faamanuia Pastor Willie, Tiana ma le nofo a alo i o laua tiute ua e totofi ai totonu o le galuega, aemaise le galuega aoao a Samoa toatasi le aufaigaluega, faatamaoaigaina i latou le tino ae silasila le agaga, aua le feau ua e valaauina ai. Faamanuia mai lau afio i lenei po, i lou lava suafa Iesu o le matou valaau atu ai. Amene.